Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Oix zuqc bieqc hepc buoqv dauh gaengh, mingh zuqc mienh nyei gaengh se jauv, mienh camv yangh kuh yangh nyei jauv, hepc nyei jauv gengh aqc duqv yangh. Longc buatc nyei mienh za'gengh zoqc, bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Heuc Yesu, Ziouv aac, Ziouv aac, maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh Diex nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc hnangv. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Hiuv nyei fai maiv dungx nduov ganh, da'faanh zoux maiv luonx horngh sic, fai miuc-fangx hienx auv hienx nqox, maaih sin mienh dongh saeng hienx mienh, lungh mienh caux hopv diuv nquin mienh, taux ga'naaiv dorngx baaix miuc-fangx, gorngv doqc mienh zoux zaqc nyei mienh, naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh Diex nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc hnangv. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Zinh ndaangc maiv gaengh sienx zoux waaic, ih zanc kaux Yesu Giduc, Singx Lingh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Ziouv, yie nzuonx biauv aac, aengx maiv lauh yie nzuonx tin-dorngh. Ziouv, yie oix nzuonx aac, Yesu, tov meih dorh yie nzuonx. O, Yesu dorh yie hnoi jiex hnoi, bun yie mangc dingc Ziouv ganh hnangv, bun yie zauh yangh Ziouv nyei jauv, ken jienv yie yiem meih nyei hnamv. Yesu bun yie leih nqoi zuiz, tengx yie hingh jiex nzengc a'beiv, gouv jienv yie ziouc maiv gamh nziex, jaiv nqoi ndoqv zuonx tin-dorngh. Ziouv, yie oix zuonx naaic, Yesu, tov meih dorh yie nzuonx. O, Yesu, meih yiem wuov zuov jienv, weic meih nyei hnamv korv-lienh yie. Yie gengh mauh tov meih tipv qaqv, bun yie haih nzuonx taux tin-dorngh. O, mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux, Ziouv, yie nzuonx biauv aqv. Aengx maaih lauh yie nzuonx tin-dorngh. Ziouv, yie oix nzuonx naaic, Yesu, tov meih dorh yie nzuonx. O, yie gengh maiv hiuv oix duqv buatc nyei, yie zungv wuom mueiz duqv sortv guangc nzengc. Mv baac yie hiuv za'gengh longx haic, dongh Ziouv Yesu mbenc ziangx nyei dorngx. Zuov taux wuov hnoi yie ziouc hiuv duqv, gengh maiv orn-lorqc duqv maaih lamh kaux. Buangh nzengc nyei hnamv, buangh nzengc baengh orn, dongh yie taux tin-dorngh biauv. Ziouv dorh yie nzuonx biauv, yie oix nzuonx yietc liuz nyei biauv. Ziouv, yie oix buatc meih, yie oix caux meih yiem tin-dorngh. Ziouv dorh yie nzuonx biauv, yie oix nzuonx yietc liuz nyei biauv. Ziouv, yie oix buatc meih, yie oix caux meih yiem tin-dorngh. O, Yangh ganh ziepc nzaangc jaax wuov diuh jauv, dongh yie nyei Ziouv Yesu duqv yangh. Weic ninh nyei hnamv ninh ganh ginv yangh. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Naaiv norm ziangh hoc lungh ndiev duqv yienx, dunh yunh ziepc zuoqv ba'gi yungh dorn. Ninh zuqc dingc daaih nziaamv zuqc liouh cuotv. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, ninh hingh jiex daaih nyei qaqv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv daaih njoux zuiz-mienh. Haa^le^lu^yaa, yie duqv njoux. Mbuo nyei za'eix maiv haih njoux ganh, mbuo nyei zuiz zaeqv jauv maiv haih sung. Mv baac Ziouv Yesu ganh jauv nzengc. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Mbuo nyei buoz-maaic zuiz ninh ndoh jienv, Ziouv Yesu mietc nzengc zuiz nyei qaqv. Ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo zuiz-mienh. Haa^le^lu^yaa, duqv mbungv nqoi. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, ninh hingh jiex daaih nyei qaqv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv daaih zuov yie nzuonx. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv zangc jaax, mingh daaih liuz aengx nangh daaih. Haa^le^lu^yaa, duqv njoux weic Yesu. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Oix zuqc liepc wuov mbuo nyei gorn-ndoqv bun Ziouv nyei waac yungz mbuo lingh wuonh. Kaux Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo nyei maengc, tov Ziouv gengh mbuo yangh hnamv nyei jauv. Ziouv bun qaqv yie haih sou duqv wuonv, kungx Ziouv haih tingx yie nyei sienx fim. Yie sienx dingc Ziouv zoux ziangx nyei gong. Ziouv bun qaqv yie yangh hnamv nyei jauv. Yie mangc dingc Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, yie bangc kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv. Yesu zuqc daic liuz aengx nangh daaih, yie sienx Ziouv yie yangh hnamv nyei jauv. Ziouv bun qaqv yie haih sou duqv wuonv, kungx Ziouv haih tingx yie nyei sienx fim. Yie sienx dingc Ziouv zoux ziangx nyei gong. Ziouv bun qaqv yie yangh hnamv nyei jauv. Maaih gunv yiem baav gen buangh kouv naanc, yie kaux Ziouv yie maaih lamh hnamv dorngx, maaih norm ziangh hoc yie duqv buangh Ziouv. Naaiv norm hnoi yie taux hnamv nyei dorngx, Ziouv bun qaqv yie haih sou duqv wuonv. Yie tov Ziouv dingc sienx fim bun yie, kungx kaux dingc Ziouv zoux ziangx nyei gong. Ziouv dorh yie yangh taux hnamv nyei dorngx, kungx kaux dingc Ziouv zoux ziangx nyei gong. Ziouv dorh yie yangh taux hnamv nyei dorngx. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv, Ziouv aac. Ziouv aac, dongh jiez gorn yaac dongh setv mueiz dauh, zoux Aa^faa zoux Aa^o^me^gaa dauh. Zaangc Diex, dongh Ziouv yaac bun maengc yie mbuo, Ziouv yaac bun siev meih nyei maengc weic yie mbuo baamh mienh zuqc diev mun diev kouv yiem ziepc nzaangc jaax yaac diev nyaiv weic yie mbuo. Zaangc Diex, mv baac Ziouv aac, Ziouv ganh guangc yie mbuo nyei zuiz. Dongh yie mbuo hnamv nyei gorngv nyei ziex nyungc, Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz. Ziouv aac, Ziouv guangc yie nyei zuiz yaac guangc hmuangv doic nyei zuiz yaac guangc jiu-baang mienh nyei zuiz, lungh ndiev mienh nyei zuiz. Zaangc Diex, Ziouv ganh zaah mangc yie mbuo dauh dauh dongh yie mbuo maaih nyei zuiz, Ziouv ganh haih tengx yie mbuo guangc, yaac bun yie mbuo haih maaih hnyouv hnamv meih Ziouv Tin-Hungh, yaac bun yie mbuo haaix nor haih yiem sienx meih Ziouv, yie mbuo zuqc yiem horpc meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv korv-lienh yie mbuo zuiz-mienh hnangv. Cuotv liuz meih Ziouv nor, yie mbuo yaac mv lamh hnamv dorngx, yaac mv lamh kaux dorngx aac, Ziouv Tin-Hungh aac. Hiuv duqv gorngv Ziouv nyei fuqv bun taux yie mbuo baamh mienh, bun taux yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, za'gengh benx hlo haic yaac nongx haic. Zaangc Diex, yie mbuo m'zing mangc duqv buatc, yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv zeix nyungc-nyungc yaac bun yie mbuo zeix yie mbuo baamh mienh daaih yiem yaac za'gengh ziex nyungc za'gengh nongx haic. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo namx hnyouv deix yaac bun yie mbuo haih jorm, dongh jorm hnyouv deix yaac bun yie mbuo haih nitv jienv Ziouv camv jienv mingh. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo jiu-baang doic yaac maaih deix ninh mbuo yaac mv maaih baengh orn, weic zuqc maaih deix yaac maaih baengc, gengh mv haih daaih yiem jienv wuov biauv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, gengh kouv haic. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv korv-lienh yaac tengx jienv dongh ninh mbuo maaih baengc wuov deix, weic zuqc ninh mbuo mv haih daaih buoqc zaangc, mv baac hiuv duqv Ziouv goux ninh mbuo. Ziouv ganh yaac tipv qaqv yaac tengx jienv ninh mbuo haih orn ninh mbuo nyei hnyouv. Ziouv Tin-Hungh aac, za'gengh buatc kouv haic, mv haih diev duqv aqv. Mv baac Ziouv ganh bun qaqv ninh mbuo haih diev duqv, Zaangc Diex. Dongh yie mbuo longx deix yaac bun yie mbuo duqv la'kuqv taux Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv fai Ziouv Tin-Hungh nyei en-zingh. Maaih mbuo haih mingh haih daaih gengh laengz zingh haic, Ziouv Tin-Hungh aac. Dongh yie mbuo hnoi-hnoi mingh mingh daaih daaih, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo zaux haih yangh jauv, yie mbuo haih mingh haih daaih naaiv gengh benx nongx haic. Yie mbuo nyei nqorngv-famv yaac gengh haih hnamv haih mingh haih daaih za'gengh benx nongx haic, Ziouv Tin-Hungh aac. Za'gengh maaih deix yaac gengh kouv nyei weic ninh mbuo mv hiuv meih Ziouv Tin-Hungh. Dongh ninh mbuo maaih deix yaac za'gengh maaih baengc fai maaih nzauh maaih kuonx hnyouv, Ziouv Tin-Hungh aac. Yie mbuo jiu-baang doic maaih deix yaac ninh mbuo maaih hnyouv nyei baengc weic zuqc ndau wuov mba'nziu nyei baengc fai maaih deix maaih nziaamv-gaam, maaih buoz-zaux mun, maaih mongh longh nqorngv mun la'haaix, buoz-zaux mun ziex nyungc nyei. Tov Ziouv ganh tengx jienv dauh dauh dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, Ziouv ganh buatc, Ziouv ganh hiuv duqv dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, Ziouv Tin-Hungh aac. Hnangv gorngv yie mbuo maaih zuiz yaac yie mbuo ganh ndau wuov nyiemc yie mbuo zuiz, hiuv duqv gorngv zunc baav zuiz caux meih Ziouv Tin-Hungh nqaeqv jienv nor, yie mbuo daux gaux yaac Ziouv Tin-Hungh mv haiz, Ziouv ganh korv-lienh taux yie mbuo ndau wuov maaih baengc nyei mienh yaac tengx jienv ndau nyei faam buv weic zuqc ninh mv hiuv duqv ninh qiemx zuqc haaix nyungc, mv baac Ziouv Tin-Hungh ganh hiuv duqv dongh ninh qiemx zuqc nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac tengx jienv ninh haih maaih qaqv maaih wangc siangx nyei, mv gunv ninh ndau wuov kouv nyei, mv baac Ziouv ganh tengx jienv ninh yaac caux hmuangv doic, bun ninh hmuangv doic haih daaih lorz meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei naaiv lungh ndiev ih zanc za'gengh maaih wuon-baengc hiaangx camv jienv faaux. Maaih deix yaac za'gengh ndau wuov zuqc nzuonx seix la'haaix, mv baac mv gunv ndau wuov maaih baengc camv nyei, mv baac bun yie mbuo mv duqv gamh nziex jiex ndaangc, hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc naaic yiem Ziouv Tin-Hungh nyei ga'ndiev maengx. Ndau wuov yie mbuo sienx meih Ziouv naaic, hiuv duqv gorngv Ziouv haih tengx yie mbuo nqaeqv jienv. Mv gunv yie mbuo zuqc buangh, mv baac bun yie mbuo yaac mv duqv haih gamh nziex jiex ndaangc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yaac tov Ziouv tengx jienv zunh kuv fienx nyei mienh yiem naaiv lungh ndiev, dongh mingh mingh daaih daaih nyei wuov deix. Ziouv ganh tengx ninh mbuo haih maaih qaqv haih mingh zunh kuv fienx yaac haih lorz duqv mv gaengh sienx nyei mienh nzunc daaih sienx. Maaih deix za'gengh buatc kouv ninh mbuo yaac mv sienx meih Ziouv Tin-Hungh. Maaih deix baav laangz naaic ninh mbuo mv maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh taux, maaih deix oix sienx yaac mv haih sienx. Mv baac Ziouv ganh zoux gong gormx norm-norm dorngx, norm-norm deic-bung, yaac tengx taaih nyei gong yaac haih jangv jienv mingh, haih bun wuov dongh mv haiz jiex nyei mienh haih duqv haiz yaac haih duqv sienx. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac jangx taux yie mbuo ganh nyei jiu-baang caux janx jiu-baang, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv yie mbuo duqv yiem naaiv, mv baac weic Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux janx, yie mbuo haih duqv yiem, yie mbuo laengz zingh haic. Ziouv aac, norm hlaax yaac benx wuov zunh doz mienh nyei hlaax. Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv zunh doz nyei mienh, wuov ziepc zuoqv nyei zoux Ziouv nyei gong yaac haih maaih cong-mengh yiem Ziouv Tin-Hungh daaih, dongh ninh mbuo njaaux fai ninh mbuo hoqc nyei. Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv dongh zunh doz mienh yiem njiec naaiv lungh ndiev, dongh Ziouv ginv daaih nyei wuov deix zunh doz mienh, Ziouv ganh goux jienv ninh mbuo. Zaangc Diex, yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo fungx deic zungv tov Ziouv goux yie mbuo nor, tengx jienv naaiv Yauh Sing hnoi zunh nyei doz yaac haih taux norm-norm deic-bung, yaac haih bun mienh haih haiz, yaac bun yie mbuo ganh yiem naaiv yaac haih muangx haih haiz, haih dorh daaih longc yie mbuo maengc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, yie dorh ziqc Ziouv hnoi daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Mbuo Mienh nyei waac gorngv, bieqc hepc nyei gaengh maiv haih yangh jangv nyei jauv. Matv^tai Sou da'7 zaang 13 yiemc mingh taux 14 yiemc. bieqc hepc nyei gaengh nyei mienh mv haih yangh jangv nyei jauv. Matv^taai Sou da'7 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc, mbuo mangc jienv Ging-Sou yie doqc orqc, liuz mbuo mangc jienv. Mbuo haih doqc wuov deix yiem mbuo hnyouv doqc orqc, liuz mv haih doqc wuov deix mbuo koi mbuo m'normh daaih muangx. Da'hnangv Yesu gorngv ih hnoi nor, haaix dauh maaih m'normh baeng m'normh daaih muangx longx naaiv hnangv nor. Matv^taai Sou da'7 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc, oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jangv nyei, jauv yaac kuh yangh nyei. Yangh wuov diuh jauv nyei mienh camv haic. Mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei, jauv yaac aqc duqv yangh. Lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh zoqc. Naaiv Yesu ganh gorngv nyei waac oc. Hnangv nor mbuo daux gaux liuz tov Tin-Hungh njaaux mbuo, mv daan gorngv bun mbuo haih bieqc hepc wuov dauh gaengh, yangh hepc wuov dauh jauv, weic zuqc yangh wuov diuh jauv naaiv aqc nyei jauv, mv baac mingh taux orn-lorqc nyei dorngx tin-dorngh oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, mingh tin-dorngh nyei jauv gengh hepc nyei, weic zuqc kungx maaih nduqc diuh jauv mingh duqv taux tin-dorngh. Kungx Yesu ganh zoux zien jauv, kungx Yesu norm mbuox bun yie mbuo haih duqv njoux. Bieqc hepc nyei gaengh nyei mienh mv haih yangh jangv nyei jauv, Zaangc Diex, weic zuqc jangv nyei jauv mingh bun mienh zuqc mietc nyei dorngx, zuqc mingh ndortv deic nyuoqc nyei dorngx. Mingh tin-dorngh nyei jauv gengh aqc nyei, mv baac yie hiuv gorngv taux dorngx gengh duqv orn-lorqc nyei dorngx, dongh maaih deix mienh nzuonx seix deix ninh mbuo zungv hiuv duqv naaic mi'aqv, Zaangc Diex. Mv baac yie mbuo mv gaengh nzuonx seix wuov deix corc ziangh jienv wuov deix, Ziouv nyei waac mengh nyei njaaux taux yie mbuo, gorngv taux hnangv nor. Yie mbuo gengh bangc yaac hitv yiem Yesu zoux ziangx nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, hnangv jiex yie mbuo baaux wuov deix nzung nor. Ziouv zoux ziangx mi'aqv. Ih zanc yie mbuo hitv yiem Yesu Giduc zoux ziangx nyei gong. Yie mbuo bangc Singx Lingh zoux fin-saeng, longc zien leiz njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo, kuinx yie mbuo, nunz yie mbuo, mborqv njaaux yie mbuo, Zaangc Diex. Tov Ziouv koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo hnamv nyei sic, bun Singx Lingh haih dorh dongh yie mbuo haiz ih hnoi nyei yiem m'normh njiec taux yie mbuo nyei hnyouv daaih, bun yie mbuo haih yiem hnyouv haih dorh Ziouv nyei waac daaih zanc-zanc zaangh jienv, zanx jienv, zanc-zanc ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh gunv jienv yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, zueiz jienv naaiv maaih ziex laanh mienh, Zaangc Diex. Ninh mbuo maaih ziex nyungc daaih kuonx ninh mbuo hnyouv, maaih ziex nyungc haih zoux bun ninh mbuo hnyouv faanh fei lunc nyei. Mv baac tov Singx Lingh bun ninh mbuo hnyouv zunv, zunv dingc hnyouv muangx Ziouv nyei waac, zunv dingc hnyouv mangc dingc Yesu. Dorh yie douc Ziouv nyei waac ih hnoi, Zaangc Diex, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac. Mv daan hnangv, bun haiz nyei mienh ninh mbuo haih mengh baeqc Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Lengc jeiv nyei Ziouv heuc ninh mbuo bieqc hepc wuov dauh gaengh, yangh hepc wuov diuh jauv, Zaangc Diex. Yaac bun yie mbuo maaih hnyouv gengh haih zipv Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei waac, yaac dorh Ziouv nyei waac daaih ei jienv zoux yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Weic naaiv yie daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Hnangv mbuo jangx baaux deix nzung nor oc. Mv baac zinh ndaangc mbuo baaux diuh oc, mbuo baaux diuh nzung nangv, mbuo gorngv naaiv baamh gen nyei jauv kungx maaih i diuh hnangv. Jangx duqv diuh nzung nyei saah? Naaiv baamh gen nyei jauv kungx maaih i diuh hnangv, jangv fai hepc oc. Jangv fai hepc. Jangv mingh taux douz-koiv oc, mbuo baaux nzung mbuo gorngv hepc mingh taux tin-dorngh. Haaix gorngv lorqc, maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc naaic, mbuo haih ginv mingh haaix ndau. Jienv jiex nyei ginv yiem maengc naaic se ginv mingh tin-dorngh oc. Naaiv gengh jienv jiex nyei ginv aqv. Weic zuqc mbuo ginv sienx Yesu, mbuo haih bieqc hepc wuov dauh gaengh, fai gorngv ginv ziangh maengc, fai gorngv ginv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc ginv naaic benx hnangv yie gorngv lorqc, jienv jiex nyei ginv yiem baamh mienh dongh mbuo maaih qiex maaih qangx nyei. Ginv sienx Tin-Hungh mingh yietc liuz nyei dorngx, naaic jienv jiex nyei ginv. Ginv dorng jaa oc, duqv deix mueix baamh gen, yiem naaiv baamh gen oc, duqv tin-dorngh nyei mueix fai deic nyuoqc nyei mueix, yiem mbuo ginv dorng jaa da'nyeic jienv jiex nyei ginv. Mbuo buatc taux da'faam nyei ginv naaic, ginv dongh yiem naaiv seix zaangc mbuo zoux haaix nyungc liuz bun mbuo nyei maengc hnangv haaix nor. Yesu gorngv nyei waac naaic, mouz laanh mienh piatv mv ndutv oix zuqc ginv nyei. Se gorngv mbuo mv ginv oc, mbuo mv ginv tin-dorngh, mbuo daaih ginv deic nyuoqc. Mbuo mv ginv sienx Yesu, mbuo daaih ginv sienx Yesu. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mv ginv bieqc hepc wuov dauh gaengh nor, mbuo daaih ginv yangh jangv wuov dauh gaengh, fai gorngv yangh jangv wuov diuh jauv. Ginv yangh naaiv, mv diuh jauv naaic gengh aqc nyei oc. Mbuo buatc taux hepc nyei jauv naaic, bieqc hepc nyei gaengh naaic, naaiv mbuo mienh nyei waac gorngv hepc naaic, maaih eix leiz gorngv Yesu gorngv kungx ninh ganh hnangv bun mienh haih duqv njoux. Naaic se daaih hepc hnangv nor nyei. Kungx sienx Yesu hnangv haih duqv njoux, naaic gengh hepc haic. Weic zuqc lungh ndiev naaic mienh gorngv meih zaangc haaix nyungc duqv nyei, zaangc haaix nyungc longx nyei, naaic se jangv nyei. Naaic hnangv nor oc. Ginv Yesu wuov diuh jauv naaic gengh zoqc nyei ginv. Ginv ei Ging-Sou naaic yaac gengh zoqc nyei mienh. Maaih deix ninh mbuo ginv sienx Yesu nyei oc, mv baac ginv dongh gengh ei jienv Ging-Sou wuov dauh Yesu aengx gauh zoqc jiex. Weic naaiv mbuo tov Ziouv tengx jienv mbuo, mbuo haih ginv oc, ginv sienx fim, ginv bungx hnyouv Ziouv, ginv yangh hlang nyei jauv hnangv mbuo baaux diuh nzung nor, mbuo zuqc yangh hlang nyei jauv. Mv diuh jauv naaiv dorh mbuo taux tin-dorngh nyei jauv oc. Hnangv yie lorqc gorngv nor, mingh tin-dorngh nyei jauv naaic mv zeiz hungh hec, mv baac taux nyei dorngx naaic mbuo baamh mienh hnamv zaaic njien-youh dorngx. Naaiv gengh jienv haic bun mbuo. Da'yietv nyungc mbuo oix mangc taux bieqc hepc wuov dauh gaengh, yangh hepc wuov diuh jauv. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, hepc wuov dauh gaengh fai hepc wuov dauh, wuov diuh jauv naaic se Yesu ganh aqv. Yesu gorngv oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh fai hepc wuov diuh jauv naaic, Yesu gorngv taux ninh ganh nor. Yesu gorngv oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh weic zuqc ninh se zoux gaengh. Janx-Gikc nyei waac naaiv maaih leiz gorngv oix zuqc zaqc nyei, oix zuqc mingh zaqc wuov diuh jauv. Oix zuqc mingh zaqc wuov diuh jauv oc. Mv dungx guinh mingh zaaix fai mingh mbiaauc. Mv dungx daaux nqaang nzuonx, mangc dingc Yesu mingh. Maiv haih guinh mingh zaaix, guinh mingh mbiaauc fai mangc naaiv mangc wuov. Weic naaiv yiem Hipv^lu Sou ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo tiux mingh oc, mbuo zuqc mangc dingc wuov ndaangc. Mv dungx bun haaix nyungc nyau zuqc mbuo, mv dungx baeng zuqc haaix nyungc mbuo nyungc zeiv oc. Hnangv mbuo daaih naaiv buoqc zaangc maaih lungh ndiev maaih ziex nyungc wuon-baengc camv gorx. Yiem mbuo ganh nyei laangz 300 lengh mienh daic, 13 lengh mienh butv baengc oc, 13 lengh cin mienh butv baengc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnangv nor, mbuo mangc deix sic fai oc, mbuo mangc lungh ndiev jauv fai mv zeiz oc, mbuo mangc dingc Yesu. Mv dungx bun ga'nyiec nyei yiem mbiaauc maengx, zaaix maengx, nqa'haav nqaang nyei jauv nyau zuqc mbuo. Maaih deix mienh mv zeiz zaaix maengx, mbiaauc maengx nyei ga'naaiv nyau zuqc ninh mbuo, mv baac dongh jiex daaih nyei sic nyau jienv ninh mbuo. Jiex daaih ninh mbuo zoux jiex nyei sic oc, ninh mbuo mv haih mingh wuov ndaangc nyau jienv ninh mbuo. Naaiv mbuo buatc taux mv diuh jauv naaiv hepc nyei jauv, dorh mingh tin-dorngh nyei jauv naaic gengh mv zeiz hungh hec nyei jauv. Mv diuh jauv naaiv dorh ziangh maengc jauv, hlang nyei jauv, mingh tin-dorngh jauv. Yesu ganh gorngv ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv haih oc, maiv maaih haaix dauh haih mingh taux Zaangc Diex wuov. Naaiv weic naaiv se daaih gorngv hepc wuov diuh jauv, hepc wuov dauh gaengh. Cuotv liuz sienx Yesu naaic maiv maaih ganh diuh jauv oc. Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc, Yesu ganh gorngv oc, ninh se zoux zien jauv dauh. Weic naaiv cuotv liuz sienx Yesu naaic oc, haaix dauh mv sienx Yesu m'daaih ndortv deic nyuoqc mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo mv sienx Yesu oc, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Liemh mv maaih ganh diuh jauv, yaac mv zeiz gorngv, Ov, meih zoux longx nor, daaix duqv longx oc. Mbuo mv haih zoux longx. Mbuo duqv njoux naaic mv zeiz gorngv weic mbuo zoux longx. Mbuo duqv njoux naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo hnangv. Hepc nyei jauv naaic benx dongh ziangh maengc nyei jauv, benx siang nyei jauv oc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 5 zaang 17 yiemc ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh mienh naaic benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei mv zeiz nyungc baav jiex nzengc, mv baac nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Hepc nyei jauv oc, mbuo buatc taux benx longx nyei jauv, benx maaih baengh orn nyei jauv, benx gamh nziex nyei jauv oc. Cong-Mengh Waac 1 zaang 33 yiemc gorngv mbuox mbuo hnangv nor, mv nyungc gamh nziex naaiv mv zeiz maiv doic. Mv baac mv nyungc gamh nziex naaiv taaih wuov nyungc gamh nziex oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo gamh nziex Tin-Hungh, mbuo taaih Tin-Hungh wuov nyungc gamh nziex. Mv daan naaiv bieqc naaiv, mbuo buatc taux bieqc nyungc jauv naaiv benx ginv bieqc nyei mienh. Mv maaih haaix dauh haih aapv duqv, mv maaih haaix dauh haih yuoqc duqv, mv maaih haaix dauh haih fongv duqv meih bieqc. Meih ganh oix zuqc ginv bieqc oc, ginv sienx Yesu nor meih ganh ginv. Mienh haih bieqc mv diuh jauv oc, fai gorngv bieqc mv dauh gaengh, yangh mv diuh jauv weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Yesu, zipv Yesu nyei en, zipv Yesu Giduc oc, zoux ninh mbuo Njoux Ziouv. Hnangv E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc, hnangv Yo^han Sou 3 zaang 36 yiemc, ninh mbuo sienx kuv fienx. Bieqc mv diuh gaengh nyei mienh, yangh mv diuh jauv mienh, ninh mbuo sienx kuv fienx, ninh mbuo zuqc sienx Yesu. Sienx Yesu gorngv nyei waac, sienx Yesu zoux nyei gong, sienx Yesu laengz nyei waac hnangv nor oc. Yesu gorngv ninh zoux gaengh oc, mbuo buatc taux ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yie se naaiv deix ba'gi yungh nyei laatc gaengh. Ninh gorngv taux oc. Naaiv se gorngv Yo^han Sou 10 zaang 7 yiemc zinh ndaangc wuov gitv naaic mbuo zuqc buatc taux fangx nyei. Ninh gorngv ninh zoux laatc gaengh. Yesu zoux haaix nyungc gorngv ninh zoux laatc gaengh oc? Wuov gitv lungh ndiev naaic maaih janx-zaqc camv, yaac maaih hieh juv camv. Hnangv nor ninh mbuo maaih saeng-kuv ba'gi yungh nor, ninh mbuo zoux ninh mbuo laatc nzengc, ninh mbuo longc la'bieiv lapv daaih fai oc, ninh mbuo longc la'bieiv lapv daaih weih gormx nzengc daaih beic norm kuing oc. Liuz lungh muonz zanc nor ninh mbuo dorh ninh mbuo ba'gi yungh mingh yiem juv gu'nyuoz. Liuz nor hieh juv mv haih faaux deix la'bieiv gu'nguaaic daaih mingh ngaatc ninh ba'gi yungh, janx-zaqc mv haih daaih limc oc. Mv baac ba'ziouv oc fai goux ba'gi yungh nyei mienh ninh mbuo bueix jienv wuov laatc gaengh, bueix jienv wuov laatc gaengh zuov oc. Weic naaic Yesu daaih gorngv oc, haaix dauh borngz bieqc wuov deix oc benx hieh juv. Mv baac zien ba'gi yungh deix naaic ninh mbuo bieqc gaengh. Yesu ninh ganh gorngv yiem Yo^han Sou da'10 zaang da'7 yiemc, ninh se zoux laatc gaengh. Maaih leiz gorngv cuotv liuz bieqc Yesu diuh jauv naaic mv maaih ganh diuh jauv. Cuotv liuz heuc Yesu norm mbuox naaic mv maaih ganh norm mbuox bun haih njoux. Yesu gorngv hepc wuov dauh gaengh, jauv naaic aqc duqv yangh. Maaih deix mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh nor gorngv duqv hungh hec gorx, gorngv liuz mv deix waac, yie gorngv jiex mbuox mbuo nyei orqc. Mienh dorh jienv mbuo gorngv deix waac tengx mbuo buov mienv naaic mv zeiz gorngv bun mbuo duqv njoux. Mbuo hiuv duqv naaic nyei sai orqc. Mbuo duqv njoux naaic weic zuqc mbuo gorngv deix waac longc nzuih gorngv cuotv, mv baac mbuo nyei hnyouv sienx dongh Yesu zoux nyei gong liuz, mbuo ziangh mbuo nyei maengc mbiuv gorngv dongh mbuo sienx dongh mbuo gorngv nyei. Naaic hnangv nor orqc. Weic zuqc maaih mienh camv gorx gan jienv meih mbuo gorngv deix waac, ninh mbuo mienv ninh mbuo yaac buov liuz aqv. Mv baac ninh mbuo gan jienv meih gorngv liuz mv deix waac orqc, mv baac ninh mbuo maengc mv goiv yienc. Dorngc dongh a'jang yie doqc bun mbuo mangc da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang da'7 yiemc, haaix dauh caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih nyei. Maiv zeiz goiv yienc nyei maengc. Se gorngv Singx Lingh zoux gong yiem meih nyei hnyouv, meih oix zuqc maaih goiv yienc nyei maengc. Mv gunv meih maengc zinh ndaangc hnangv haaix nor orqc, ih zanc meih sienx liuz Yesu naaic, meih zuqc maaih goiv yienc nyei maengc. Meih buatc Baulo ninh ganh nyei maengc hnangv haaix nor, zinh ndaangc lorz qangx mingh hoic sienx Yesu mienh, ninh duqv buatc Yesu, duqv buangh Yesu orqc, ih zanc ninh dorh mingh douc kuv fienx mbuox mienh, laengz siev ninh maengc mbuox mienh. Mbuo buatc cing nyei, zinh ndaangc orqc, meih pienx mienh nyei mienh, meih siou nzou meih pienx mienh orqc. Hnangv dauh ong-aiv Nza'kitv nor orqc, ninh pienx mienh, ninh siou gauh camv, ninh zoux ziex nyungc mv zingx. Yiem ninh sienx Tin-Hungh ninh gorngv, dongh yie pienx mienh wuov deix yie jaauv nzengc, yie corc aengx lengc jeiv fongc horc deix. Goiv yienc nyei maengc. Mbuo mv haih sienx Tin-Hungh daaih dongh wuov laanh mienh nyei aqv. Naaic mv zeiz orqc. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih. Weic naaiv Yesu gorngv ninh se zoux gaengh nyei mienh. Yesu gorngv mv daan gorngv zoux gaengh hnangv orqc, mv diuh gaengh bieqc mv norm gaengh nyei mienh, yangh mv diuh jauv mienh naaic mv zeiz hungh hec, aqc duqv yangh nyei. Sienx Yesu mienh orqc, sienx Yesu gorngv, gan jienv Yesu gorngv deix waac orqc, mienh gorngv, Ov, dorh meih sienx nor orqc, naaic hungh hec gorngv nyei orqc. Mv baac liuz mingh wuov douc dongh meih ei jienv Tin-Hungh nyei maengc ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux naaic, mv zeiz Singx Lingh zoux gong yiem meih maengc, meih mv haih ei. Meih mv haih zoux. Weic naaic meih buatc orqc, mienh mingh i ziex caamx, i ziex caamx nor ndorpc mi'aqv, mingh i ziex caamx nor ndorpc mi'aqv, ninh mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Yesu aengx gorngv setv mueiz waac, ninh gorngv, Cingx daaih nyei mienh camv, mv baac ginv daaih nyei mienh zoqc. Mbuo jangx duqv Yesu gorngv naaic nyei. Weic naaiv mbuo buatc taux orqc, cingx daaih nyei mienh naaic gengh camv nyei, ginv daaih mienh naaic gengh zoqc nyei. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic mv maaih hnoi gauh camv jiex mienh nyei. Maaih deix gorngv, Ov, sienx Yesu mienh zoqc haic niaa. Lungh ndiev naaic mv maaih hnoi sienx Yesu mienh gauh camv jiex weic zuqc Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei orqc, bun mbuo mangc taux. Mingh tin-dorngh nyei jauv naaic hepc nyei, lorz duqv buatc nyei mienh naaic zoqc nyei. Weic naaic mbuo buatc taux, se gorngv lungh ndiev mienh maaih hietc laanh mienh sienx Tin-Hungh orqc, mbuo zungv bun buatc taux Noyaa nyei maengc hnangv nor. Mv baac jangv wuov dauh gaengh fai jangv wuov diuh jauv naaic bun mienh mingh taux deic nyuoqc. Yesu gorngv dorh mienh mingh zuqc mietc wuov diuh gaengh fai wuov diuh jauv orqc, gengh kuh yangh haic. Kuh yangh haic naaic ninh gorngv orqc, zuqc mietc naaic mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc. Mv baac mv sienx kaux Tin-Hungh wuov deix ninh mbuo zuqc mietc orqc. Ging-Sou ninh gorngv jienv se gorngv zuqc mietc nyei mienh nor, yangh domh jauv fai gorngv yangh jauv jangv nyei jauv, kuh yangh jauv maaih leiz gorngv ninh mv sienx Yesu orqc. Mv sienx Yesu ninh mbuo se zuqc mietc. Zuqc mietc naaic mv sienx Yesu weic zuqc sienx Yesu mv zuqc mietc. Ging-Sou ninh gorngv jienv hnangv nor bun mbuo mangc taux orqc. Jangv nyei gaengh, jangv wuov diuh jauv naaic kuh yangh, cingx daaih maaih mienh camv nyei yangh. Kuh yangh cingx daaih maaih mienh camv nyei yangh. Zuqc nduov nyei jauv naaic mbuo buatc camv. Zaangc zienh nyei mienh naaic camv. Zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv nyei mienh naaic camv. Sienx mv ei nyei mienh yaac maaih camv. Zien-zien sienx Yesu nyei mienh naaic ninh mbuo maaih zoqc nyei. Naaiv mbuo buatc taux naaic hnangv nor orqc. Ninh gorngv taux naaic hnangv nor. Naaiv mbuo buatc taux ei Yesu gorngv nyei waac naaic, sienx Yesu nyei mienh naaic zoqc nyei. Yiem Yesu nyei ziangh hoc mbuo buatc orqc, ninh 12 dauh sai-gorx maaih dauh zungv maaic ninh. Ninh douc jienv doz coc maaih mienh camv gorx oix nyanc ga'naaiv ninh daaih nyei orqc. Ninh mbuo laaic duqv gorngv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic oix zorc baengc ninh daaih nyei, laaic duqv gorngv Yesu uix hnaangx ninh mbuo ninh daaih nyei orqc. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, haaix dauh oix sienx ninh, haaix dauh gan ninh, oix zuqc ndaam jienv ninh mbuo ziepc nzaangc jaax, oix zuqc daic. Oix zuqc ndaam jienv ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh nor, mienh camv biaux nzengc. Haaix dauh zuqc nyanc ninh orv, hopv ninh nziaamv nor, ninh hnangv naaiv gorngv mienh camv biaux nzengc. Weic zuqc haaix nyungc? Sienx Yesu maiv zeiz hungh hec. Orqc, sienx Yesu orqc, mbuo buatc taux ziangh dongh Yesu sai-gorx nyei maengc naaic, jiez gorn naaic mv zeiz hungh hec. Naaiv mbuo buatc taux mv deix i laanh mienh i diuh jauv ninh mbuo haih ginv naaic jangv fai hepc orqc. Mbuo buatc taux mv dorh mingh wuov norm dorngx. Mbuo mingh bieqc hepc wuov dauh gaengh, bieqc jangv wuov dauh gaengh, orqc, yangh jangv wuov diuh jauv, bieqc yangh hepc wuov dauh jauv orqc, mv zeiz haih dorh duqv mbuo mingh taux wuov norm dorngx. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Mingh i diuh ganh diuh jauv naaic dorh mbuo taux i norm dorngx. Kungx Yesu hnangv haih dorh mbuo lorz duqv buatc hepc wuov diuh jauv. Naaiv naaic hnangv nor orqc. Mv daan hnangv hepc wuov diuh jauv, hepc wuov dauh gaengh naaic, baamh mienh mbuo buatc taux mv haih dongh dangh yangh i diuh jauv liuz bieqc i dauh gaengh. Mv haih orqc. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Sortv meih bieqc jangv wuov diuh liuz nor, meih bieqc jienv. Meih mv haih gorngv yiem ndaamv-jauv ndaamv-jung naaiv, mv deix i diuh jauv naaiv mv zeiz gorngv meih mingh jienv liuz meih haih biu mingh biu daaih nyei, mv zeiz hnangv nor orqc. Meih sienx jienv Tin-Hungh cuotv douc aengx bieqc douc, cuotv douc aengx bieqc douc naaic mv haih orqc. Zien sienx Yesu mienh naaic, Yesu njoux ninh mbuo daaih naaic, zorqv zien Yesu njoux ninh mbuo cuotv daaih yiem Tin-Hungh buoqc zaangc orn naaic, mv maaih dauh cangv duqv cuotv. Cuotv Tin-Hungh nyei mienh naaic mv zeiz zien sienx Yesu nyei mienh. Ei Ging-Sou gorngv naaic hnangv nor, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor orqc. Mv deix i diuh jauv fai mv deix i dauh gaengh naaic benx fangx bun taux mbuo mangc taux maengc nyei. Ninh gorngv taux jauv naaic mv zeiz gorngv gengh zien jauv, mv baac mbuo haaix nor ziangh mbuo nyei maengc, beiv taux maengc orqc. Liuz nor mbuo buatc taux ninh hnangv nor gorngv orqc. Yiem Cong-Mengh Sou, Gong-Zoh Sou da'feix zaang 12 ninh gorngv, cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx orqc, cuotv liuz Tin-Hungh norm mbuox, Tin-Hungh ceix ganh norm mbuox bun ninh mbuo duqv njoux. Maaih leiz gorngv lungh ndiev naaic mv maaih nyungc mbuox. Mv gunv meih zaangc haaix nyungc zienh, mv gunv meih heuc haaix nyungc zienh, mv maaih nyungc haih njoux meih. Cuotv liuz meih heuc Yesu norm mbuox, kungx Yesu hnangv haih njoux meih. Naaiv mbuo sienx Yesu gengh jienv gorngv, sienx Yesu hnangv gorngv lungh ndiev zaangc nyei zienh naaic, ninh mbuo mingh lorz zienh. Mbuo zaangc wuov dauh Yesu naaic, Yesu daaih lorz mbuo. Naaiv gengh ganh nyungc gorngv mbuoqc horngh peix fuqv nyei. Mbuo buatc taux mv deix i dauh gaengh, i diuh jauv, i norm dorngx mingh nyei dorngx naaic, mbuo buatc taux duqv yietc liuz maengc fai zuqc mietc, se yiem mbuo ginv bieqc orqc hnangv nor. Yiem mbuo ginv bieqc, yietc liuz nyei maengc mbuo ginv bieqc nyei gaengh orqc, yangh nyei jauv fai gorngv sienx nyei, dorh mbuo mingh taux tin-dorngh fai dorh mbuo mingh taux deic nyuoqc naaic, yiem mbuo ginv yiem naaiv seix zaangc naaic. Weic naaiv mbuo buatc taux mbuo mv duqv gorngv taux gorngv, o, zuov jienv lamh nzuonx seix daaih cingx daaih ginv zeiz. Weic zuqc dangh nzauh jienv maiv qangx orqc yiem mbuo nyei maengc naaic. Hnangv mbuo baaux diuh nzunc oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh. Bieqc hepc wuov dauh gaengh bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu ninh hnangv nor gorngv orqc. Gaengh hepc nyei jauv, mbuo buatc taux gaengh hepc nyei jauv, zorqv mbuo bieqc hepc nyei jauv naaic mbuo mv haih yangh bieqc hepc nyei gaengh, hepc nyei jauv hnangv, mbuo mv haih gorngv bieqc hepc nyei gaengh yangh jangv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh Dorn, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz, laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Yo^han Sou da'faam zaang 16 yiemc mingh taux 18 yiemc. Haaix dauh mv sienx kaux Tin-Hungh zungv dingc zuiz mi'aqv. Maaih mienh gorngv mv duqv gorngv mbuox mienh, mv sienx Tin-Hungh mienh mbuo gorngv mbuox ninh mbuo dingc zuiz naaic, ninh mbuo mbuoqc mv duqv aqv. Se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zuqc dingc zuiz, ninh mbuo mv maaih hnoi nzuonx daaih sienx kaux Ziouv. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc, ninh mbuo mv maaih hnoi nzuonx daaih sienx kaux Ziouv orqc. Mingh ziex norm dorngx orqc, mbuo mienh nzuonx seix fai haaix norm dorngx baac mv gunv mienh daic fai haaix nyungc fai orqc, yie maaih qangx nor, yie ndongc haaix gorngv mbuox mienh nyei. Sienx Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc. Mv sienx Tin-Hungh zuqc ndortv deic nyuoqc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv. Mbuo ginv hepc wuov diuh jauv mingh taux tin-dorngh, jangv wuov diuh jauv mingh taux deic nyuoqc, ndongc haaix zuqc mbuoqc mienh. Yie maaih dauh zunh doz doic naaic, yiem ganh norm dorngx ninh gorngv ninh mbuo laangz mienh daic camv gorx weic wuon-baengc. Ninh gorngv ninh biopv gorx mienh, biopv gorx mienh ga'sie daaih dongh wuov deix doz gorngv mingh gorngv daaih hnangv, ninh gorngv aqv. Mv baac yie gorngv mbuox ninh oc, yie mbuox nyei doic mbuox ninh, gorngv mbuox ninh oc, mv baac buo nyungc naaic mienh nzuonx seix naaic maaih zuqc mbuox ninh mbuo, maaih zuqc mbuox ninh mbuo gorngv mienh zoux haaix nyungc daic. Daic mingh nyei mienh naaic mingh haaix? Liuz ninh mbuo haaix nor ginv dongh ninh mbuo mingh nyei dorngx, dongh ninh mbuo ziangh nyei ziangh hoc. Weic zuiz mbuo zuqc daic. Daic mingh nyei mienh naaic maaih i norm dorngx mingh, tin-dorngh fai deic nyuoqc. Yiem meih ziangh seix meih haaix nor ginv? Meih sienx Yesu, meih ginv bieqc hepc wuov dauh gaengh, yangh hepc wuov diuh jauv, meih mingh taux dorngx, tin-dorngh nyei dorngx. Yiem naaiv seix zaangc meih yangh jangv nyei jauv, jangv wuov dauh gaengh, meih mingh taux deic nyuoqc. Ninh mbuo zuqc hiuv duqv naaic. Se gorngv ninh mbuo hiuv duqv naaic liuz hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv ninh mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv. Yesu zoux Njoux Ziouv njoux ninh mbuo. Naaiv se kuv fienx aqv. Se gorngv ninh mbuo hiuv duqv naaic liuz, ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv, ninh mbuo sienx Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, ninh mbuo zipv Yesu nyei nziaamv nzaaux ninh mbuo benx cing-nzengc daaih, bun Singx Lingh yiem ninh mbuo hnyouv gunv jienv ninh mbuo ganh. Naaiv kuv fienx aqv. Se gorngv ninh mbuo hiuv duqv naaiv orqc, ninh mbuo ziouc duqv njoux. Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, wuov dauh ziouc duqv njoux. Longc nzuih nyiemc, yie gorngv cuotv mbuo haiz nyei orqc, longc hnyouv sienx, Tin-Hungh hiuv duqv nyei orqc, mbuo gengh sienx daaih. Longc hnyouv sienx nyei mienh, yie gorngv aqc weic zuqc ninh mbuo maengc oix zuqc ziangh doix-diuc dongh ninh mbuo sienx nyei. Meih mv haih longc hnyouv sienx Tin-Hungh orqc, se gorngv meih ziangh mv doix-diuc sienx nyei. Hnangv Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh nor, mbuox ninh mbuo ginv ziangh maengc se ginv Tin-Hungh, ginv muangx waac. Se gorngv meih mv ginv muangx waac nor, meih ginv daic. Mbuo jangx duqv Tin-Hungh dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv daaih, bun ninh mbuo souv jienv i norm domh mbong, ninh mbuo nauc taux, se gorngv meih muangx Tin-Hungh waac meih duqv fuqv, meih mv muangx Tin-Hungh waac meih zuqc zioux. Meih ginv Yesu meih ginv ziangh maengc, meih mv ginv Yesu meih ginv daic. Ninh mbuo hnangv nor nauc jienv cuotv daaih yiem wuov mbong orqc, njaaux taux ninh mbuo baeqc fingx, bun ninh mbuo mv duqv la'kuqv. Zuqc mietc wuov dauh gaengh orqc, fai gorngv zuqc mietc wuov diuh jauv naaic kuh yangh nyei. Ninh gorngv kuh yangh nyei, yangh nyei jauv naaic fai bieqc wuov diuh jauv naaic jangv gorx. Mbuo buatc taux ninh gorngv taux gorngv, mv daan mienh camv mv baac kuh yangh, hungh heic yangh. Zoux zuiz naaic gauh hungh heic deix zoux horpc nyei jauv orqc. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Zoux zuiz jauv naaic gauh hungh heic zoux horpc, zoux waaic naaic gauh hungh heic zoux longx. Meih longc meih maengc zoux longx ziex laaic lauh. Maaih dauh youz ninh gorngv mbuox yie zingh ginx orqc, ndaangc ninh sienx Yesu 2 hnyangx jiex daaih naaic, ninh zoux waaic camv nyei ziex nyungc nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh njoux ninh daaih orqc, ninh duqv haiz kuv fienx, ninh duqv njoux daaih orqc, liuz ninh zoux longx 2 hnyangx. Mv baac zoux longx naaic meih zoux ndongc haaix lauh mv baac mienh corc jangx taux meih zoux waaic nyei sic. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh fioux dongh mbuo zoux jiex daaih nyei, fioux nzengc bun mbuo benx cing-nzengc nyei daaih. Yangh zuiz zuqc mietc nyei jauv za'gengh jangv nyei jauv orqc, gengh zanc-zanc koi jienv nyei jauv, koi jienv jangv nyei jauv orqc. Deic nyuoqc naaic mv maaih hnoi buangv aqv. Mv diuh jauv naaiv mingh taux naaiv naaic hnangv nor orqc. Cong-Mengh Waac gorngv jienv mengh nyei hnangv gorngv, yiemh gen caux zuqc mietc nyei mienh yiem nyei dorngx yietc liuz maiv buangv. Cong-Mengh Waac 27 zaang 20 yiemc. Zoux waaic jauv naaic yietc doic zoux liuz jiex doic, yietc torngx zoux liuz yietc torngx, yietc hnyangx zoux liuz yietc hnyangx, gengh mv maaih dorngx saauv duqv hingh. Kuh yangh nyei jauv, baamh gen nyei jauv orqc, mbuo buatc taux setv mueiz dorh mienh mingh ndortv deic nyuoqc. Naaiv naaic ninh donv taux mbuo, Yesu ninh gorngv jienv, kuh yangh nyei jauv dorh mienh mingh zuqc mun zuqc nzauh nyei gu'nyuoz. Ih zanc naaiv mbuo buatc yangh baamh gen nyei jauv, yangh jangv nyei jauv naaic, mv gunv gorngv buatc ga'nyiec buatc haaix jangx ninh mbuo a'hneiv nyei, buatc ga'nyiec minc zinh buatc haaix jangx ninh mbuo duqv longx nyei, mv baac setv mueiz mv daan gorngv ninh mbuo zuqc kouv. Maaih camv nyei minc zinh ninh mbuo zuqc kouv yaac maaih nyei. Hnangv yie gorngv yie duqv fienx camv nyei yiem dieh norm deic-bung daaih orqc. Maaih ziex nyungc mienh, ninh mbuo hnamv jienv gorngv ninh mbuo cuotv ninh mbuo yiem laangz zoux gong kouv haic. Ninh mbuo mv oix zoux gong, ninh mbuo oix njiec mungv mingh zoux gong. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo njiec mungv mingh nor, maaih ziex nyungc seix mbuo. Baamh gen nyei jauv yiem wuov zoux gong dorngx company, gong di ninh mbuo heuc orqc, maaih ziex nyungc waaic sic daaih yuoqc ninh mbuo. Mbuo yiem wuov mbong zaangc mbuo nqox auv mv hiuv duqv gorngv waac gaam bun doic, mv hiuv duqv gorngv laengz zingh bun doic, mbuo mv hiuv duqv gorngv hnamv bun doic. Weic zuqc mbuo domh mienh yaac mv njaaux mbuo hnangv nor gorngv cuotv daaih orqc. Liuz mbuo mv hiuv duqv nor zoux, mv baac mbuo njiec mungv mingh nor, mienh daaih yuoqc, mienh daaih nduov, mienh daaih hanc mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox hnangv nor zoux. Mv gengh zeiz hnangv nor, ih zanc maaih camv nyei weic zuqc ninh mbuo njiec liuz. Ging-Sou ninh gorngv weic mauv zinh nyaanh nyei jauv hnangv nzuqc nzopv jienv hnyouv mun. Maaih ziex dauh hnangv nor, mingh taux ninh mbuo auv guangc jienv ninh mbuo nqox mingh mi'aqv, ninh mbuo nqox guangc jienv ninh mbuo auv mingh mi'aqv, weic zuqc mv maaih haaix dauh njiec mungv daaih liuz aengx oix nzuonx wuov jiex laangz mingh zoux ndeic, mv duqv nyaanh. Yiem naaiv mungv zoux gong duqv nyaanh yaac gauh hungh hec. Mv baac ninh mbuo guangc Ziouv, ninh mbuo leih go Ziouv, weic zuqc ninh mbuo oix yangh jangv nyei jauv, hungh hec nyei jauv, dongh mienh camv yangh nyei jauv. Buatc haaix dauh mienh hnangv nor zoux nyei, mbuo hnangv nor zoux. Naaiv mbuo buatc taux naaiv hnangv nor oc. Mbuo buatc maaih i laanh mienh yiem naaiv seix zaangc naaiv hnangv nor zoux nyungc zeiv nqaengc gorx bun mbuo. Yangh nyei jauv yiem mv fih hnangv. Yiem naaiv buatc i laanh mienh. Se gorngv mbuo doqc Lugaa Sou 16 zaang 19 yiemc mingh taux 31 yiemc, mbuo buatc duqv mengh nyei. Pou-tong mienh naaic ninh mbuo oix ziangh hnangv butv-zoih mienh, zuqv ciouh zuqv dunc nyei yiem, kuh yiem kuh nyanc, nyanc orv hopv diuv, njien-youh nyei, maaih haaix nyungc buangv nzengc biauv, ninh mbuo oix hnangv nor oc. Mv baac ninh mbuo daic nor, ninh mbuo oix hnangv Laa^saa^latv nor. Daic nor hnangv Laa^saa^latv nor duqv mingh tin-dorngh, ninh mbuo oix hnangv nor. Mv baac mv zeiz, mv haih hnangv nor. Mbuo buatc ninh mbuo nyei maengc oc. Se gorngv yiem naaiv baamh gen mbuo ginv yangh jangv nyei jauv hnangv dauh butv-zoih mienh, zuqv ciouh zuqv dunc, nyanc orv hopv diuv, mbuo haih hiuv duqv ninh mv sienx Yesu oc. Mbuo hiuv duqv ninh mv sienx Yesu naaic weic zuqc maaih wuov dauh mienh jiemc mienh, mienh waaic mienh daaih taux ninh nyei biauv-hlen daaih oc, daaih taux ninh nyei dieh-hlen daaih, ninh nyei juv mbiec, mv baac ninh mv maaih hnyouv korv-lienh. Hnangv Laa^saa^latv nor, maaih sin maaih ziex nyungc baengc caux daaih juv mbiec mv baac ba'ziouv mv korv-lienh, bun cing gorngv ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh yaac ninh korv-lienh. Liuz wuov zuqc hnoi oc, ninh mbuo i dauh yietc jauv daic mi'aqv. Liuz yietc jauv biopv jienv oc. Maaih dauh mienh nyei lingh wuonh duqv mingh orn-lorqc nyei dorngx. Maaih dauh mienh nyei lingh wuonh duqv mingh yiem yiemh gen, fai gorngv maaih dauh mingh tin-dorngh, maaih dauh mingh deic nyuoqc. Naaiv mbuo buatc oc, mv deix i dauh mienh nyei maengc nqaengc jiex bun mbuo buatc gorngv i laanh mienh ninh mbuo bieqc nyei gaengh, yangh nyei jauv mv fih hnangv. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv Laa^saa^latv sienx Yesu. Mbuo hiuv duqv ninh sienx Yesu weic zuqc ninh duqv mingh caux ninh ong-taaix-ngaeqv mbuo yiem, Apc^laa^ham yiem orn-lorqc huingx, caux Yesu yiem naaic, caux tin-dorngh naaic, weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Yesu hnangv. Mv sienx kaux Yesu naaic mv haih duqv mingh naaic. Weic naaiv mbuo buatc mv deix i laanh mienh yiem baamh gen ziangh jienv nyei ziangh hoc ninh mbuo ginv nyei jauv, ginv bieqc nyei gaengh, daic liuz taux dorngx mingh mv haih yienc. Mbuo jangx duqv butv-zoih mienh caqv, ninh gorngv, O, yiem naaiv deic nyuoqc douz buov jienv douz mv daic, kouv gormx fungc aqv. Tov meih ndiepv, zorqv meih buoz ndiepv wuom daaih an dien nyei mbietc maah! Ninh gorngv maaih koiv nqaeqv jienv oc, deic nyuoqc naaic, meih yiem jienv deic nyuoqc naaic, meih mv haih cuotv naaiv oc, mv haih mienh haih ceu duqv cuotv naaiv. Liuz wuov nzunc hnoi nor ninh gorngv, Hnangv nor nor, yie yiem jienv naaiv deic nyuoqc mv haih fungc zoux aqv nor daaih, weic zuqc yie ginv mienh oc. Hnangv nor nor tov bun mienh nzuonx mingh, daic mingh wuov deix mienh nzuonx mingh mbuox dangh nyei muoz-doic, dongh ninh mbuo ziangh jienv deix mv gaengh nzuonx, mv gaengh sienx wuov deix, bun ninh mbuo mv duqv daaih yie naaiv deic nyuoqc kouv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, maaih Ging-Sou mbuox jienv ninh mbuo, maaih Tin-Hungh nyei waac mbuox jienv ninh mbuo, maaih douc waac nyei mienh douc mbuox jienv ninh mbuo, ninh mbuo zungv sienx naaic. Ninh mbuo zungv sienx naaic oc. Daic mingh nyei mienh nzuonx mingh mbuox ninh mbuo mv sienx. Mbuo jangx duqv nyei saah? Maaih ganh dauh mienh oc, Yesu heuc buo dauh mienh nangh daaih. Maaih dauh sieqv, maaih dauh mienh lunx mienh, maaih dauh mienh gox mienh oc. Yesu hnangv nor zoux buo laanh mienh bun cing gorngv Yesu naaic gunv maengc nyei Ziouv oc. Heuc buo laanh mienh nangh daaih mv baac ga'hlen nyei mienh sienx nyei fai? Ga'hlen mienh lorz qangx oix daix dongh nangh daaih nyei mienh. Ninh mv sienx oc. Maaih deix corc jatv. Yesu gorngv ninh mv daic lorqc, ninh njormh mingh hnangv, ninh mbuo corc jatv ninh. Yie gorngv nyei eix leiz se bun mbuo mangc taux oc, buatc mv deix i laanh mienh nyei maengc, ninh mbuo ziangh seix zaangc nyei maengc, corc mbuo doqc muonc yiem Lugaa Sou 16 zaang naaic, mbuo buatc aqv. Meih ziangh seix oc, meih bieqc hepc wuov dauh gaengh, fai meih bieqc jangv wuov dauh gaengh, meih mingh taux nyei dorngx naaic mv haih fih hnangv. Meih qiex dangx meih duqv mingh taux wuov naaic mv fih hnangv. Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh oc, gorngv camv nyei taux naaiv, bieqc hepc nyei gaengh maiv haih yangh jangv nyei jauv. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo sienx Yesu oc, mbuo mv haih yangh baamh gen nyei jauv, mv haih guei baamh gen. Mbuo mv haih bieqc hepc wuov dauh gaengh liuz yangh jangv wuov diuh jauv. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu mv baac zoux dongh sic dongh doix-dekc taux Yesu gorngv nyei waac. Mbuo mv haih zoux dongh doix-dekc taux Ziouv nyei waac Ging-Sou. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu mv baac zoux dongh mv duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv nyei zuiz. Naaiv hnangv nor oc. Maaih camv nyei Ging-Sou ninh gorngv zoux nyungc zuiz mienh mv duqv buatc taux tin-dorngh guoqv naaic, ninh hnangv nor gorngv oc. Hnangv nor mbuo mv haih gorngv mbuo naaic yangh hepc wuov diuh jauv. Mbuo naaic sienx Yesu nyei mienh, mv baac mbuo zoux dongh mv duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Yie saauv deix i ziex nyungc bun mbuo muangx. Ninh gorngv, yangh jangv nyei jauv naaic mv haih mingh taux tin-dorngh guoqv oc. Mbuo zorqv meih yangh jangv nyei jauv naaic mv haih mingh taux tin-dorngh guoqv weic zuqc haaix nyungc? Baulo ninh hnangv nor gorngv, mbuo bieqc hepc wuov dauh gaengh, mbuo mv haih yangh jangv nyei jauv. Yangh jangv nyei jauv naaic mv haih mingh taux tin-dorngh guoqv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 9 yiemc taux 11 yiemc, nqaengc gorx mengh gorx naaiv mbuo haaix dauh hiuv duqv jauv oc. Ninh gorngv, meih mbuo mv hiuv fai? Meih mbuo mv hiuv fai nor, maaih leiz gorngv hiuv nyei. Mbuo horpc zuqc hiuv nyei. Zoux waaic sic, ninh gorngv zoux waaic sic mienh maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Ninh gorngv mbuo mv hiuv fai? Hiuv duqv nyei oc. Sortv mbuo zoux mv deix sic nyei mienh nor, bun cing gorngv mbuo mv zeiz yangh horpc nyei jauv, mbuo mv zeiz yangh hepc nyei jauv, mbuo mv zeiz bieqc hepc wuov dauh gaengh, mv zeiz sienx Yesu nyei gaengh, weic zuqc zoux nyungc nyei mienh ninh mbuo mv duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv, mv duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv. Ninh gorngv, maiv dungx nduov ganh oc. Maaih camv nyei nduov ninh mbuo ganh. Da'faanh zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, hienx auv hienx nqox, m'jangc dorn maaic sin, m'jangc dorn hienx m'jangc, m'sieqv hienx m'sieqv, luv mienh, mauv ga'naaiv, hopv diuv nquin, gorngv doqc mienh, mv daan hnangv, zoux zaqc, naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv fai gorngv Tin-Hungh nyei guoqv. Zinh ndaangc ninh gorngv mbuox taux Baulo, mbuox taux norm jiu-baang mienh, mbuox taux Ko^lin^to jiu-baang ninh gorngv, zinh ndaangc, zinh ndaangc, zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Yesu oc, zinh ndaangc meih mbuo yaac maaih deix zoux naaiv nyungc mienh. Zinh ndaangc dongh mbuo zoux naaiv deix sic dorh jaa ninh saauv dongh wuov oc. Zoux nyungc mienh nyei mienh naaic, mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv, mv baac zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Yesu naaic, mbuo zoux naaiv nyei. Zinh ndaangc meih mbuo maaih deix zoux nyungc mienh, mv baac ih zanc meih mbuo kaux Yesu Giduc caux mbuo nyei Tin-Hungh nyei Singx Lingh ziouc duqv nzaaux nzengc meih mbuo nyei zuiz. Sienx Yesu duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc, duqv Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei mienh. Mbuo benx cing-nzengc mienh weic zuqc Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc. Liuz se daaih cing-nzengc daaih, se daaih Singx Lingh se daaih haih yiem, cing-nzengc Tin-Hungh daaih yiem mbuo nyei hnyouv, yaac duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih weic mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Zaangc Diex mangc mbuo buatc ninh Dorn nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc, mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv daaih. Mangc Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 19 yiemc taux 20 yiemc yaac gorngv fih hnangv nyei. Bieqc hepc nyei gaengh yangh hepc nyei jauv nyei mienh maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Ninh hnangv naaiv gorngv mbuo, 1 Yo^han Sou 3 zaang 7 yiemc mingh taux 11 yiemc gorngv, Fu'jueiv aac, naaiv heuc hnamv orqc. Ninh heuc hnamv mbuo, gorngv heuc mbuo zoux fu'jueiv heuc hnamv. Dorn aah, fu'jueiv aac, maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Mienh camv nyei muangx mienh nduov orqc. Ninh gorngv ninh sienx Yesu, daaih zoux deix mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv nyei zuiz. Mv baac ninh gorngv ninh sienx Yesu nyei mienh nduov. Mbuo buatc taux maaih camv nyei gengh nduov ih zanc lengc jeiv yiem jiu-baang mv baac maaih mienh nduov mienh orqc. Ninh gorngv meih sienx Yesu daaih meih zoux mv deix zuiz mv baac meih daaih sienx Yesu nyei mienh nor. Mv baac Ging-Sou mv zeiz hnangv naaiv gorngv orqc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Fu'jueiv aah, maiv dungx muangx haaix dauh nduov mbuo. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv, hnangv Giduc caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo zoux zuqc zoux horpc Ging-Sou naaic, mbuo zoux Tin-Hungh naamh nyouz mienh. Haaix dauh baamz zuiz, haaix dauh baamz zuiz se mienv nyei hungh nyei mienh. Mbuo buatc ninh gorngv jienv mengh gorx, weic zuqc mienv nyei hungh m'daaih yiem gorn baamz zuiz taux ih zanc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei Dorn se weic, ninh gorngv weic naaiv Tin-Hungh Dorn daaih se weic mietc nzengc mienv nyei hungh zoux nyei gong. Haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Zien sienx Yesu mienh aah, mv haih baamz jienv zuiz mingh. Meih zoux dorngc nor, meih hnyouv mv benx yiem gorx, weic zuqc Singx Lingh dingc taux meih zoux nyei. Zuov taux meih nyiemc meih zoux nyei zuiz naaic, meih mv haih yiem, meih mv benx yiem gorx. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv hnangv naaiv, ninh gorngv hnangv naaiv mbuo haih hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei naamh nyouz. Haaix dauh maiv zoux horpc fai maiv hnamv ninh gorx-youz, wuov dauh maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ninh gorngv taux gorngv mv zoux horpc, mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv, mv zeiz Tin-Hungh naamh nyouz. Naaiv mbuo buatc taux hnamv naaic maiv a'hneiv waaic sic. Maaih mienh mbuox mbuo gorngv heuc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bieqc yangh hepc wuov diuh jauv naaic, ninh mbuo hnamv mbuo se daaih mbuox mbuo. Ninh mbuo mv hnamv mbuo nor, sueih mbuo yangh jienv domh gaengh mingh, domh jauv mingh, kuh yangh nyei jauv bun mbuo taux dongh zuqc ndortv deic nyuoqc nyei dorngx. Mv baac hnamv mbuo oc, mbuox mbuo taux gorngv oix zuqc bieqc hepc nyei gaengh, yangh hepc wuov diuh jauv. Yangh wuov diuh jauv naaiv aqc gorx, mv baac mingh taux dorngx tin-dorngh naaic gengh orn-lorqc gorngv mv fungc aqv. Mv maaih dorngx beiv, mv maaih dorngx gorngv taux. Yesu ganh gorngv oc, bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei. Jauv yaac aqc duqv yangh. Lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh gengh zoqc. Lorz buatc diuh jauv mienh gengh zoqc nyei. Ninh gorngv weic zuqc mienh camv oix ginv yangh jangv wuov diuh jauv, hungh hec diuh jauv. Mv zeiz gorngv sienx, ninh gorngv naaiv hnangv mbuo mienh waac gorngv sienx haaix nyungc duqv nyei, sienx cou deix duqv nyei, sienx zorpc deix duqv nyei oc. Mbuo buatc maaih ziex dauh ih zanc hnangv nor, ih jaax jiu-baang naaic hnangv nor. Tin-Hungh longc norm wuon-baengc oc, sinx deix sienx fim nyei jauv, sinx jiu-baang oc, yiem jiu-baang sinx taux hnangv nor, bun mbuo buatc gauh nqaengc deix mienh nyei sienx fim. Yaac bun mbuo buatc taux nqaengc deix oc, zien fai jaav nyei jiu-baang. Mbuo buatc taux ei Ging-Sou fai mv ei Ging-Sou jiu-baang. Se gorngv meih mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh, meih fu oix daic weic Tin-Hungh? Maaih wuon-baengc mv zuqc gapv zunv lorqc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo mv zuqc hnangv nor. Mv gunv gorngv Yesu gorngv heuc mbuo mv duqv guangc benx gapv zunv, mbuo mv zuqc ei. Mbuo simv jienv baengc duqv mi'aqv. Fai mbuo gorngv Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv duqv guangc benx gapv zunv, hnangv nor mbuo zuqc gapv zunv. Ging-Sou gorngv heuc mbuo baaux siang-nzung bun Tin-Hungh, mbuo baaux nzung. Hungh jaa gorngv heuc mv duqv baaux nzung, gapv zunv duqv baaux nzung, mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh. Weic zuqc naaic mbuo ei Tin-Hungh nyei waac, mbuo hnangv nor fai? Fai gorngv mbuo zuqc mv dien wuon-baengc sinx deix mbuo hov, mbuo sienx fim hei mi'aqv, sienx fim ndortv mi'aqv, fai mbuo daaih mv maaih sienx fim jiez gorn. Sienx Yesu yaac mv ei jienv Yesu nyei waac zoux, ei jienv Yesu waac ziangh. Hnangv Yesu ganh gorngv nor, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, heuc jienv yie, Ziouv aah, Ziouv wuov deix, maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Heuc jienv Ziouv, Ziouv aah, Ziouv aah, mv zeiz dauh dauh duqv mingh tin-dorngh. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Yie zorqv yiemc Ging-Sou daaih benx nzung daaih wuov oc. Heuc jienv Ziouv, Ziouv aac, Ziouv aac. Yesu gorngv, meih haih heuc Yesu zoux Ziouv nyei oc. Mv baac ninh gorngv oc, dongh kungx ei jienv tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix. Mbuo sienx ei oc, mbuo sienx Yesu mienh sienx ei, mv zeiz sienx taux, mv zeiz gorngv gan jienv mv deix gorngv waac nyei. Mbuo mienh naaiv domh dorngc domh piatv naaiv hnangv nor. Ninh mbuo laaic duqv gorngv meih dorh yie sienx Yesu, meih gorngv deix waac yie gan jienv. Yiem mbuo naaiv maaih ziex dauh mienh daaih mbuo gorngv deix waac ninh mbuo gan jienv gorngv nyei oc. Mbuo jangx duqv saah? Mv baac mbuo mangc gaax ninh mbuo maengc ih zanc hnangv haaix nor. Hnangv nor naaic ninh mbuo gengh sienx fai mv sienx oc? Fai se gorngv ninh mbuo hnangv nor gorngv liuz ninh mbuo duqv njoux meih nor, meih mv zuqc zuov jienv oc, meih zuov jienv aav lamh daic aqv oc. Aav lamh daic nor, qiex aav lamh dangx nor, gorngv deix waac duqv mi'aqv oc. Mv baac sienx Yesu naaic mv zeiz hnangv nor. Sienx Yesu naaic mbuo buatc taux benx maengc oc, benx sai-gorx nyei maengc, benx goiv yienc nyei maengc, benx duqv siang-yungz jiex daaih nyei maengc. Weic naaiv Yesu ninh ganh gorngv oc, sienx Tin-Hungh nyei mienh aeqv, zoqc nyei, ei wuov deix aengx gauh zoqc jiex. Weic haaix nyungc bieqc hepc nyei gaengh nyei mienh maiv haih yangh jangv nyei jauv? Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv mbuox mbuo, bieqc hepc nyei gaengh, yie oix zuqc yangh hepc nyei jauv. Bieqc hepc nyei gaengh nyei mienh maiv haih yangh jangv nyei jauv weic haaix nyungc? Maiv haih sienx Yesu liuz zoux sic hnangv mv sienx Yesu nyei. Naaiv eix leiz hnangv nor, mbuo maiv haih sienx Yesu liuz zoux sic mv hnangv sienx Yesu. Fai gorngv mbuo maiv haih gorngv mbuo sienx Yesu mv baac zoux daaih ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. Maaih camv gorx zinh ndaangc ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu naaic, ninh mbuo mienh dorh ninh mbuo gorngv naaic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx aqv, ninh mbuo dorh zeiv daaih buov liuz, dorh ninh mbuo mienv buov liuz, mienh gorngv deix waac ninh mbuo nzamc jienv deix waac liuz, ninh mbuo gorngv sienx mi'aqv nor, ninh mbuo maengc daaih mv bun Tin-Hungh yienc, mv bun Singx Lingh gunv, mv bun Yesu nziaamv fioux ninh mbuo oc. Mv baac ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu naaic, wuov zuqc hnoi ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo daaih guei baamh gen, daaih yangh jangv nyei jauv hnangv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh naaiv, Yesu ganh gorngv oc, mbuo mv haih yangh, mv haih bieqc hepc wuov dauh gaengh liuz yangh jangv wuov dauh jauv oc, naaic mv haih. Weic haaix nyungc mv haih oc? Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu liuz zoux sic hnangv sienx. Fai gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo mingh tin-dorngh, mv baac mbuo zoux nyei sic naaic bun mbuo ndortv deic nyuoqc naaic mv haih. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mienv nyei hungh, Saadaan naaic, ninh nyei mauv, ninh nyei mouz deic, mienv nyei domh mouz deic naaiv yietc nyungc oc. Mienv ninh hiuv duqv ninh zuqc ndortv deic nyuoqc. Ninh zuqc ndortv daaih yietc liuz mv daic nyei douz-kuotv oc. Norm kuotv naaiv yietc liuz mv daic nyei douz, norm kuotv naaiv yietc liuz mv maaih ga'ndiev nor gorngv. Ninh yietc liuz zuqc zorqv mingh wuonx naaic. Ninh hiuv duqv naaic nyei oc, ninh mv haih noic duqv Tin-Hungh oc. Mv baac Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv. Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv, ninh noic mv duqv Tin-Hungh. Mv baac nor, ninh haih nduov duqv mbuo, fai gorngv nduov duqv mbuo dongh mv sienx Tin-Hungh mienh fai oc, caux jienv ninh mingh ndortv deic nyuoqc. Nor ninh nduov duqv deix oc, weic zuqc mv deix mienh naaiv Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv, nduov jienv caux ninh mingh wuov deic nyuoqc. Mienv nyei hungh, Ging-Sou ninh gorngv nduov yaac buang jienv mienh nyei m'zing, bun ninh mbuo mangc mv buatc, bun ninh mbuo mv buatc zien leiz. Mienv nyei hungh mv daan gorngv bun ninh mbuo mv buatc zien leiz hnangv, bun ninh mbuo aaux zien leiz daaih. Mbuo buatc taux mienv nyei mouz deic naaic bun mbuo ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv oc, mbuo caux mv sienx Tin-Hungh mienh gorngv Ging-Sou fai gorngv kuv fienx oc, mbuo mv zuqc gorngv camv lorqc. Gorngv naaic gaax ninh mbuo oc, mbuo mienv hnamv mbuo nyei fai? Mbuo naaic naaic hnangv, ninh mbuo mv maaih dorngx mingh haaix ndau. Meih gorngv taux diuh nyungc nor, meih gorngv taux naaic dangh meih laaic zuqc ki zuqc ninh mbuo mienv oc. Mv baac weic zuqc zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nyei mienh, mv baac mbuo naaic yietc joux waac ninh mbuo hnangv, ninh mbuo zingx jienv ninh mbuo mv haih dau oc. Mbuo nyei mienv hnamv mbuo nyei fai? Mbuo haiz jiex haaix dauh mbuox mbuo gorngv mbuo mienv hnamv mbuo nyei fai oc? Maiv maaih. Mienv zeix, mienv hoic, mienv muoqv. Kungx nduqc dauh Tin-Hungh hnamv hnangv. Weic naaiv oc, mienv nyei mouz deic naaic nduov mbuo ndortv deic nyuoqc. Nduqc nyungc ninh zoux naaic nduov mbuo ndortv deic nyuoqc hnangv. Mienv naaic mv haih gorngv haih tengx mbuo haaix nyungc. Haih hnangv zinh ndaangc mv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo laaic gorngv mienv haih goux mbuo. Mienv nduqc nyungc ninh zoux naaic oix bun mbuo ndortv deic nyuoqc caux ninh hnangv. Bieqc hepc nyei gaengh mv haih yangh jangv nyei jauv, weic zuqc Baulo ninh gorngv baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc, mv zeiz goiv deix, goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, goiv nzengc mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv oc. Duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx, haaix nyungc Tin-Hungh a'hneiv duqv yunh za'eix. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh yienc mbuo nyei maengc oc. Sienx Yesu mienh hnangv nor, bun Tin-Hungh yienc mbuo nyei maengc liuz, mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei za'eix, longx nyei za'eix, dunh yunh nyei za'eix. Yiem Ging-Sou, mbuo sienx Yesu mienh aqv, mbuo buatc Lomaa Sou 12 zaang da'nyeic yiemc gorngv jienv mengh nyei oc. Bieqc hepc nyei gaengh nyei mienh mv haih yangh jangv nyei jauv, weic zuqc mbuo sienx Yesu nyei mienh, zien sienx Yesu mienh aqv, mbuo mv haih zuotc. Ninh gorngv heuc mv duqv mbuo zuotc baamh mienh zoux nyei nyungc, baamh gen zoux nyei nyungc. Weic naaiv mbuo mv haih gorngv, O, haaix dauh mienh zoux naaic mbuo zoux nyei oc. Mv zeiz oc. Mbuo zuqc zoux ganh nyungc nyei, mbuo zuqc ziangh ganh nyungc nyei. Mv dungx zuotc baamh mienh, mv dungx ei baamh gen zoux nyei jauv. Mv baac bun Tin-Hungh dorh mbuo bieqc hepc wuov dauh gaengh, yangh hepc wuov dauh, wuov diuh jauv, hepc wuov dauh gaengh, bieqc hepc wuov dauh gaengh, yangh hepc wuov diuh jauv bun mbuo mingh taux dorngx. Ih jaax hnoi oc, zoux haaix nyungc zuqc gorngv taux naaiv? Zoux haaix nyungc ndongc haaix jienv zuqc hoqc taux norm dorngx? Mbuo buatc Yesu gorngv nyei waac-beiv oc. Yesu gorngv nyei waac-beiv, ih hnoi nyei waac-beiv naaic bun cing gorngv mbuo haih ginv, haih ginv bieqc hepc fai ginv jangv. Yiem ziepc nzaangc jaax deix i dauh janx-zaqc wuov, mbuo buatc duqv nqaengc gorx, ninh mbuo maaih qangx ginv. I dauh zungv zoux zuiz, i dauh zungv zuqc ding daic aqv, i dauh zungv taux nqa'haav laai wuov diemv qiex. Yesu yiem jienv mbu'ndongx. Maaih dauh ninh hiuv duqv ninh ginv Yesu, maaih dauh ninh ngaengc Yesu daic mv baac ngaengc. Mbuo haih ginv, haih ginv bieqc hepc fai jangv. Mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc fai zuqc mietc. Mbuo haih ginv caux yietc guanh mienh, dongh wuov camv gorx nyei mienh, yangh jangv wuov diuh jauv, fai mbuo ginv caux zoqc nyei mienh yangh hepc wuov diuh jauv mingh tin-dorngh nyei jauv. Mbuo haih ginv nyei orqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor. Yiem mbuo deic-bung mbuo haih ginv. Ndaaih mbuo haih ginv orqc, mbuo muangx mienh njaaux Tin-Hungh waac fai mbuo muangx mienh gorngv dongh mbuo oix muangx nyei. Mbuo mingh ndortv deic nyuoqc, mienh mv guen taux mbuo, mv kuinx taux mbuo, sueih buonc mbuo ndortv deic nyuoqc. Naaic mbuo funx hnamv fai mienh gorngv, mbuox mienh gorngv, Mv duqv mingh, mv duqv mingh, mv duqv mingh. Ndortv naaiv, ndortv naaiv, ndortv naaiv. Naaiv yie hnamv zaaic, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem jienv wuom orqc, wuom ndortv mbaengx aqv. Mv baac mienh yiem jiex ninh mv buatc maaih mbaengx, ninh laaic duqv wuom ndoqv hnangv orqc. Mv baac mbuo yiem ndiev mbaengx faaux, mbuo buatc maaih mbaengx nyei, mbuo donv mienh mbuo hnangv naaiv zoux, mbuo heuc mienh hnangv fai? Mv zeiz orqc. Mbuo heuc mienh, mbuo zoi hlang mingh bun mienh. Nyungc-nyungc mbuo zoux bun ninh mbuo mv duqv ndortv mbaengx daic. Mienh hungx jienv ndortv deic nyuoqc naaic mbuo zoux haaix nyungc orqc? Mbuo haiz mienh doqc doz yiem naaiv longx nyei bun mbuo orqc. Nzuonx mingh mbuo mbuox mienh taux mbuo haiz nyei doz nyei fai? Nzuonx mingh mbuo mbuox taux mbuo nyei hmuangv doic nyei fai orqc? Hnangv yie gorngv nor, jienv jiex dongh mbuo haih bun mbuo nyei fu'jueiv naaic orqc, yiem naaiv seix zaangc naaiv kuv fienx. Mbuox ninh mbuo sienx kuv fienx daaih nor, ninh mbuo haih duqv caux mbuo yietc liuz yiem tin-dorngh. Mv maaih haaix dauh mienh taux Meiv Guoqv deic-bung daaih mv mbuox ninh mbuo doic gorngv daaih Meiv Guoqv deic-bung gauh njien-youh deix. Mbuo hiuv duqv tin-dorngh ndongc haaix njien-youh, mbuo mv mbuox mbuo muoz-doic mingh wuov naaic, mbuo hnamv zaaic orqc. Yie nor mv gunv haaix dauh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei muoz-doic, dongh yie hiuv duqv duqv deix jiu tong deix orqc, zoqc zoqc, zoqc zoqc jiex daaih norm hnyangx nor, yie juix zoqc zoqc 20 nzunc doz mingh bun ninh mbuo, zoqc zoqc naaic zoqc jiex orqc. Ninh mbuo muangx mv muangx naaic yie mv haih orqc. Ninh mbuo muangx mv muangx naaic yie mv haih gorngv heuc ninh mbuo muangx orqc, mv haih aapv ninh mbuo muangx. Mv baac nzunc nzunc taux kuv fienx nyei jauv yie oix ninh mbuo haiz kuv fienx. Mv gunv gorngv ninh mbuo mauv baamh gen, guei baamh gen nyei ga'naaiv orqc, yie oix ninh mbuo haiz kuv fienx weic zuqc duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh nyei lingh wuonh gengh mv zic. Nyaanh naaiv haih maaiz duqv mbuo nyei lingh wuonh. Yie daaih lorz qangx orqc, weic haaix nyungc zoux deix jaa-sic longc qangx daaih weic juix deix daaih bun ninh mbuo muangx taux kuv fienx. Weic zuqc yie mbuo maaih muoz-doic camv gorx yiem dieh norm dorngx dongh yie mv taux jiex dorngx, maaih deix zungv mv gaengh duqv buangh jiex. Mv baac gorngv benx muoz-doic nor, liuz maaih deix haaix nziaauc doic deix gauh fatv a'juix kuv fienx bun ninh mbuo muangx aqv. Yiem gorn taux ih zanc, mbuo buatc cing yaac baamh mienh kaux Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh, bangc kaux Tin-Hungh, bun ninh mbuo duqv njoux. Mbuo buatc taux mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en. Lungh ndiev baamh mienh mbuo buatc taux ninh mbuo zaangc ziex nyungc. Ninh mbuo nyei hnyouv naaic ngorc oix zaangc nyungc nyei orqc. Mv baac ninh mbuo mv zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv, ninh mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zaangc zeix nyei nyungc daaih wuov dauh Ziouv, mbuo gengh jorm hnyouv zuqc mbuox mienh. Yie mv hiuv duqv mbuo haaix nyungc kuonx jienv hnyouv orqc. Yietc nyungc kuonx jienv hnyouv naaic, buatc mienh ih jaax hnoi mv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mv baac orqc, mv haaix lauh, mv haih ziangh duqv 120 hnyangx orqc. Mv baac hnangv Noyaa nor douc doz 120 hnyangx, mv baac mv maaih haaix dauh mienh nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh nor, gengh namx hnyouv deix nyei. Mbuo buatc orqc, Ye^le^mi orqc, yietc doic mienh, yietc seix mienh douc doz, mv maaih haaix dauh nzuonx daaih sienx. I^saa^yaa orqc, douc doz maiv mienh sienx. Ninh mbuox mienh orqc, goiv hnyouv nzuonx, goiv hnyouv nzuonx, mv goiv hnyouv nzuonx, Ziouv dingc mbuo nyei fingx aqv orqc. Hungh gorngv, gorngv gorngv yie mbuo mv oix muangx, kungx gorngv heuc goiv hnyouv guangc zuiz, goiv hnyouv guangc zuiz, kungx gorngv taux yie mbuo zuiz hnangv, mv oix muangx aqv. Zorqv ninh daaih hnangv nor zoux, zorqv ninh daaih zoi njiec nqaih kuotv mingh. Mangc mv jiex ninh hnangv nor zoux, zorqv nqaiv yiem wuom daaih dox njiec pietv ninh, bun ninh nyei sin ndopv yuqc nzengc. Douc doz mienh oc, Ye^le^mi hnangv nor. Liuz nqa'haav oc, ninh douc nyei doz cuotv oc. Jaav nyei douc doz mienh gorngv, mv zuqc nzauh lorqc, haaix nyungc longx nyei lorqc, Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei lorqc, mbuo zoux haaix nyungc duqv nyei lorqc, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz lorqc. Gorngv daaih hnangv mbuo jangx zuqc nyei doic douc doz ninh gorngv hnangv dorh nzomz dauh daaih bun ninh mbuo nzomz hnangv nor. Liuz oc, mv baac zien douc doz mienh mbuox ninh mbuo gorngv oc, oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv, Ziouv dingc zuiz. Ziouv daaih zoux nyei bun mbuo, mbuo zungv hnamv zaaic. Yie mbuox mbuo, mbuo zungv mv muangx, mbuo mv sienx. Hnangv Haa^mbaa^gukc nor, ninh gorngv, yie mbuox taux mbuo nor, mbuo zungv mv haih sienx, mbuo m'zing mv buatc jiex Ziouv oix zoux nyei. Heuc ninh mbuo goiv hnyouv oc, ninh mbuo mv goiv hnyouv oc. Zuqc zorqv mingh oc, zuqc daix, zuqc zorqv mingh zoux nouh. Ninh mbuo gorngv taux gorngv ninh mbuo nyaah njienx nzengc. 70 hnyangx zoux nouh, mbuo hnamv taux naaic oc. Naaiv mbuo buatc taux sienx Yesu mienh, mbuo yangh mingh tin-dorngh nyei jauv se hepc nyei. Mbuo mv haih huin mingh zaaix, huin mingh mbiaauc. Mbuo sienx Yesu naaic, mbuo mv haih mangc mienh daaih zoux nyei, mangc mv buonc mienh, mangc mv norm laangz mienh, mangc mv dauh mienh, yie zoux naaic mv ndongc ninh mbuo niaa, mv ndongc ninh mbuo naaic waaic lorqc, buatc mv deix mienh zoux nyei niaa, mbuo mv haih hnangv nor oc. Sienx Yesu mienh naaic, mbuo mv haih mangc huin mingh zaaix, huin mingh mbiaauc, fai mangc nzuonx jiex daaih, o, zinh ndaangc yie zoux hnangv nor liuz yie mv haih mingh wuov ndaangc, bun zoux jiex daaih jauv baeng jienv mbuo, ndoh jienv mbuo, mbuo yaac mv haih hnangv nor. Mbuo zuqc kungx hungx jienv wuov ndaangc, tiux jienv mingh mangc dingc Yesu. Mangc dingc Yesu zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv taux gorngv, mbuo buatc taux oc, mbuo zuqc hungx jienv jauv hepc naaic gengh mv zeiz hungh hec mingh. Naaiv maaih eix leiz gorngv mv zeiz gorngv mbuo haih zanc hungh orn-lorqc gorx, mbuo buatc taux dieh norm deic-bung ninh mbuo zunh kuv fienx oc. Yie maaih dauh doic naaiv, ninh mingh zunh kuv fienx yiem la'bieiv lomc nyei dorngx oc. Buatc la'bieiv gengh zien caaiv zuqc nor daaih ndorpc mborqv zuqc ganh haih daic nyei. Yie gorngv mbuox ninh, ninh mbuo ziux jienv fangx nangh mingh. Yie gorngv jienv haaix zanc, yie gorngv mbuo ziux jienv naaiv dangh ndorpc nor nyaah nquaqv nzengc aqv oc. Weic zuqc haaix nyungc naaic meih caaiv zuqc ndorpc nor gengh hnangv nor jauv gengh hepc gorngv mv fungc aqv. Jauv hepc, gaengh hepc, bieqc hepc nyei gaengh naaic maiv haih yangh jangv nyei jauv. Mbuo mv haih gorngv yie bieqc hepc liuz nor yie yangh jangv nyei jauv naaic meih mv zeiz oc. Naaic meih bieqc jangv nyei gaengh, meih yangh jangv nyei jauv, mv baac meih maaih laaic duqv gorngv meih bieqc hepc nyei gaengh. Meih laaic dorngx oc. Weic zuqc meih yangh nyei jauv naaic bun cing gorngv meih bieqc naaic jangv nyei gaengh. Mv baac meih laaic duqv gorngv meih bieqc hepc nyei gaengh liuz meih yangh jangv nyei jauv. Weic naaiv maaih deix mienh ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo sienx Yesu. Weic zuqc maaih mienh dorh ninh mbuo gorngv deix waac liuz, gan jienv gorngv liuz mv deix waac meih duqv njoux mi'aqv, yie buov liuz meih mienv meih duqv njoux mi'aqv, mv zeiz oc. Sienx Yesu naaic jiez gorn hnangv. Zien sienx Yesu naaic goiv yienc nyei maengc, Singx Lingh zoux nyei gong. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, Nzekc^kie wuov dauh janx wuov oc, zinh ndaangc pienx nyaanh mienh, siou nzou mienh, sienx Yesu daaih ninh gorngv, Ziouv aac. Mienh gorngv, Aav, dauh naaic ga'naaiv waaic, meih hnangv nor mingh nyei biauv nyanc hnaangx. Ninh gorngv, Ziouv aac, zinh ndaangc yie pienx mienh nyei mienh, yie jaauv nzengc dongh yie pienx nyei. Yie maaih nyei yie zorqv, dongh yie maaih nyei yie buonc bun mienh. Goiv yienc nyei maengc. Mbuo buatc oc, maaih ziex dauh yiem naaiv Ging-Sou naaiv zoux ziex nyungc waaic nyei sic. Mv gunv gorngv zoux haaix nyungc waaic sic baac mienh zorqv duqv daaih fai hnangv nor baac, Yesu gorngv, Yiem naaiv mingh maiv dungx zoux jienv zuiz mingh oc. Nzauh heix meih nyei baengc aengx gauh hniev zinh ndaangc. Mbuo buatc goiv yienc nyei maengc, mbuo mv dungx laaic duqv gorngv mbuo, se gorngv mbuo nyei maengc mbuo yangh jangv nyei jauv, deix baav mbuo bieqc dorngc jangv wuov dauh gaengh, mbuo mv zeiz yangh hepc wuov dauh gaengh. Kungx Yesu oc, wuov norm mbuox bun mbuo duqv njoux. Kungx Yesu zoux zien jauv bun mbuo haih yangh duqv taux tin-dorngh. Naaiv naaic cing nyei, naaiv naaic gorngv taux hepc wuov diuh jauv. Hepc naaic kungx Yesu ganh hnangv. Mv zeiz hnangv baamh gen nor, meih sienx haaix nyungc duqv nyei, meih mv sienx naaic duqv nyei, meih zaangc haaix nyungc duqv nyei, zorpc lorpc zorpc zorpc nyei, mv baac daaih duqv longx nyei. Naaic se daaih gorngv heuc jangv nyei jauv dongh naaic, jangv nyei maengc dongh naaic aqv. Mingh deic nyuoqc zuqc mietc nyei jauv gengh jangv. Lungh ndiev naaic ziex nyungc zaangc, ziex nyungc sienx, ziex nyungc zienh. Hnangv yie gorngv nor, faaux mbong nor, faaux mbong nor mv benx haaix nyungc. Mbuo buonv orv nyei mienh oc, meih buatc wuov norm mbong nor, meih gunv faaux, yangh haaix diuh jauv faaux, zaih dauh nziouv zanc meih taux mbong ningv nyei lorqc. Mv baac meih mingh tin-dorngh nor, maaih nduqc diuh jauv, se daaih gorngv hepc nyei jauv, oix zuqc sienx Yesu ganh hnangv oc. Cuotv liuz sienx Yesu, cuotv liuz Yesu nyei mbuox, mv maaih ganh norm mbuox. Hnangv gorngv faaux mbong taux mbong ningv nyei, yangh haaix diuh jauv baac, sienx Yesu mingh tin-dorngh naaic, oix zuqc maaih bieqc hepc wuov dauh gaengh, bieqc Yesu zoux gaengh, bieqc Yesu zoux jauv, yangh Yesu diuh jauv. Yesu zoux gaengh zoux jauv, oix mingh tin-dorngh oix zuqc yangh Yesu diuh jauv. Yie hiuv duqv gorngv yangh diuh jauv naaiv hepc aqc nyei. Maaih deix mienh sienx Yesu daaih gorngv, sienx Yesu daaih mv haih zoux naaiv, mv haih zoux wuov nor. Tin-Hungh heuc mbuo mv duqv zoux naaiv, mv duqv zoux hoic meih ganh. Tin-Hungh heuc mbuo zoux naaiv tengx duqv meih ganh naaic. Se gorngv meih doqc 10 diuh lingc naaic hnangv nor, mv duqv zoux nor mv duqv hoic meih ganh. Zoux nor tengx duqv meih. Maaih deix mienh mbuo sienx Yesu daaih nor gorngv mv duqv zoux naaiv, mv duqv zoux wuov nyei maengc. Mv baac sienx Yesu mienh benx bungx nqoi nyei maengc, hiuv zien leiz, zien leiz bungx nqoi mbuo daaih. Yie oix kuinx mbuo oc, mbuox mbuo gorngv, zaah gaax mbuo ganh nyei maengc, mangc gaax mbuo yangh haaix diuh jauv, hepc nyei jauv fai jangv nyei jauv. Se gorngv mbuo yangh jangv nyei jauv, deix baav mbuo bieqc dorngc jangv wuov dauh gaengh, mbuo mv zeiz bieqc hepc wuov dauh gaengh. Bieqc hepc wuov dauh gaengh, yangh hepc wuov diuh jauv. Bieqc hepc wuov dauh gaengh, maiv haih yangh jangv wuov diuh jauv. Ging-Sou naaic gorngv jienv mengh nyei, mv diuh jauv naaiv zaqc nyei, meih mv haih biu mingh biu nzuonx, meih mingh daaih daaih i diuh jauv naaic, meih mv haih haaix nor keix jienv yangh, keix jienv zoux yiem mbuo nyei maengc oc. Yesu gorngv daaih mengh nyei, ndongc naaiv mengh zungv zuqc porv taux oc. Yie oix bun mbuo zaah taux weic zuqc naaiv ih norm ziangh hoc, ih gitv lungh ndiev naaiv jienv nyei bun mbuo zaah taux naaiv, bun mbuo kauv taux mbuo ganh nyei maengc. Mangc gaax meih mbuo yangh haaix diuh jauv. Mangc gaax mbuo yangh nyei jauv naaic bun mbuo mingh taux tin-dorngh nyei fai? Mbuo oix kuh yangh nyei jauv, jangv nyei jauv bun mbuo mingh taux deic nyuoqc. Hepc nyei jauv, aqc nyei jauv bun mbuo mingh taux tin-dorngh. Yangh nyei jauv gengh kouv gengh aqc, taux nyei dorngx gengh duqv njien-youh orn-lorqc. Kouv deix zic duqv nyei. Kouv deix zic duqv diev zic duqv nyei oc, bun mbuo taux dorngx naaic hnangv nor. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih kauv mbuo ganh, zaah mangc gaax mbuo yangh nyei jauv hnangv haaix nor. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Yesu Giduc zoux laatc gaengh, meih zuov jienv mv bun hieh juv haih bieqc meih ba'gi yungh nyei guanh. Meih zoux jauv cuotv liuz meih, meih zoux jouh hnangv gorngv maaih domh mbaengx nqaeqv jienv, mv baac meih zoux jouh bun yie mbuo haih jiex taux wuov haav bung mingh, haih mingh duqv taux tin-dorngh. Yie mbuo gengh laengz zingh meih. Meih ding daic yiem ziepc nzaangc jaax, meih nyei nziaamv zuqc liouc cuotv. Se gorngv nziaamv zuqc liouc cuotv, yie mbuo mv duqv meih nzaaux yie mbuo zuiz, fioux yie mbuo benx cing-nzengc daaih. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv zoux nyei gong yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, fih hnangv nyei bun yie mbuo zaah taux yie mbuo ganh nyei maengc, kauv taux yie mbuo ganh nyei maengc, bun yie mbuo gengh yangh hepc wuov diuh jauv, weic zuqc yie mbuo bieqc hepc wuov dauh gaengh. Hnangv naaic nor gengh mv zeiz hungh hec yiem naaiv seix zaangc. Zaangc Diex, weic naaiv bun yie mbuo faix fim nyei zaah longx deix, bun yie mbuo mv duqv yangh dongh mv taux tin-dorngh nyei jauv, Zaangc Diex, mv baac gengh haih yangh, haih ziangh yie mbuo nyei maengc, mv piatv tin-dorngh nyei guoqv oc, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih diuh diuh mbaengc maiv lauh oix jiex, Zaangc Diex. Yiem naaiv seix zaangc gengh hnangv mouc nor, hnangv da'sioux nor jiex siepv gorx, Zaangc Diex. Mv baac Zaangc Diex, kungx Ziouv ganh hnangv yietc liuz yiem, kungx Ziouv nyei waac yietc liuz yiem. Weic naaiv njaaux yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, njaaux yie mbuo hnamv Ziouv, ei Ziouv, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo maengc qiex dangx wuov zanc, dongh yie mbuo nqipv yie mbuo m'zing, tauv yie mbuo nqa'haav laai wuov diemv qiex, yie mbuo nyei lingh wuonh, yie mbuo nyei qiex aengx haih nzuonx dongh Ziouv nyei dorngx, weic zuqc Ziouv bun diemv qiex daaih. Yie mbuo nyei maengc, yie mbuo nyei sin se longc nie nanv daaih, nie oix zuqc nzuonx nie. Mv baac yie mbuo nyei qiex, yie mbuo lingh wuonh aengx nzuonx Ziouv, weic zuqc Ziouv bun daaih, weic zuqc yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, hnangv nor. Yie mbuo mv oix yietc liuz leih Ziouv, yietc liuz yiem yiemh gen deic nyuoqc weic yie mbuo mv sienx kaux Ziouv, Zaangc Diex. Weic naaiv, se gorngv yie mbuo hiuv nyei mienh, bun yie mbuo gengh jorm hnyouv, gengh oix zuqc huaang jienv mbuox ninh mbuo taux kuv fienx, weic zuqc mv oix bun ninh mbuo zaih, Zaangc Diex, mv oix bun ninh mbuo ngaih. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Yesu dorh benx baamh mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Giduc. Goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, kuv fienx se Ziouv njoux mbuo zuiz-mienh. Se gorngv meih longc zuiz nyiemv yaac longc hnyouv sienx Yesu daaih mingh, da'faam hnoi ninh nangh daaih, da'faam hnoi ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux, duqv yietc liuz maengc. Goiv hnyouv, goiv hnyouv buangh zuiz, goiv hnyouv, goiv hnyouv zipv Ziouv, haaix dauh hnyouv Ziouv, wuov dauh Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv taux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Ziouv aac, Ziouv aac, yie tov, yie se zuiz-mienh, tov Ziouv guangc zuiz. Sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz. Sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, duqv maiv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Yie zungv maaih nyei kuv fienx, kuv fienx nyei qaqv Ziouv sienx ninh nyei mienh. Tin-Hungh ceix en bun mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun Ziouv Yesu doqc benx baamh mienh. Koi hnyouv, koi hnyouv guangc zuiz, koi hnyouv, koi hnyouv zipv Ziouv. Haaix dauh heuc Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv taux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh